Bonsoir chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui on va traiter le dernier élément de notre rappel de l'inflation. Les conséquences de l'inflation. Donc غادي نشوفوا اليوم les conséquences ديال هاد l'augmentation ديال les prix وديال هاد les causes etc. اللي خاصنا نفهموا انه عندنا des conséquences positives et on a des conséquences négatives. On va commencer par l'aspect positif. اول حاجه عندنا les crédits à long terme sont facilement remboursables. Donc علاش عندنا هاد les crédits à long terme ils sont facilement remboursables. حيت pour comprendre d'une manière facile هي مثلا الا خديت ان كريدي مثلا في 2010 وكنت كنخلص كل شهر 1000 درهم. واش 1000 درهم ديال 2010 هي 1000 درهم ديال دابا؟ بيان سور كو نو. 1000 درهم ديال 2010 كانت عندها اون فالور وكان عندها ان بوفوار داشا اكثر من دابا. سي بور سا سي جو ماكيت من واحد 1000 درهم في 2010 ماشي هي كنعطي دابا 1000 درهم في 2020. دونك il y a une très grande différence entre هاد لي دو ديال هاد لي دو سوم في لو طون ماشي في لا سوم هكا بيكونيير ولا 1000 درهم سا ريست توجور 1000 درهم. مي لو بوفوار داشا ديال 1000 درهم ديال 2010 كان كبر من لو بوفوار داشا ديال 1000 درهم دابا. وهنا عطاونا لو تو دانتيغي ريال ايت ايغال لو تو دانتيغي نومينال موان لو تو دانفلاسيون. باغ اكزومبل انا سنيت في هذاك لو كونطرا مثلا غنخلص واحد لو تو نومينال ديال مثلا باغ اكزومبل ديال 10%. غادي ناخدو au fil du temps le taux d'inflation كيبقى غادي وكيتزاد. دونك لو تو دانفلاسيون باغ اكزومبل وصل ل 8 مثلا 2% 3%. يعني غادي ندير 10 موان 3% لو تو دانتيغي ريال ديالي هو 7% ولا مثلا 8%. دونك لو تو دانتيغي ريال اللي غادي نخلص كيبقى غادي وكينقص. Elle favorise aussi l'investissement immobilier et la consommation des biens durables. Donc, il favorise l'investissement immobilier. L'inflation, il a acheté مثلا دار في 2000 ما غنبيعهاش بنفس لو بري في 2020. او لا مثلا الا شريتها في 2010 ما غنبيعهاش بنفس لو بري في 2020. علاش؟ حيت au fil du temps le prix ديال l'immobilier il prend de la valeur. كيتزاد لو بري. بحال مثلا شريت دار ب 25 مليون ابخي نقدر نبيعها ب 30 مليون ب 35 مليون. علاش؟ حيت داز الوقت على ديك الدار. دابا غنشوفوا لاسبي نيجاتيف. L'aspect négatif est la baisse de l'épargne défavorise l'investissement productif si seulement les prix augmentent. Par exemple, انا مثلا في 2015 كنت خلصت 3500 درهم بقيت كنتخلصها حتى ل 2017. Donc 2015, 2016, 2017 يعني après 3 ans. Sûrement que les prix ont augmenté. واش غنبقى نقدر نيبارني مثلا ديك 500 درهم اللي كنت كنيبارني؟ بيان سور كو نو. دونك ابري افون كنت كنيبارني ب 500 درهم دابا ما غنقدر نيبارني مثلا غير 200 درهم ولا غير 100 درهم. Cela veut dire que la quantité d'épargne disponible في l'économie pour financer les investissements غتبقى غادا وكتنقص. Le pouvoir d'achat des revenus fixes diminue. Donc, il a quand même un revenu fixe ou là un salarié un revenu fixe, le pouvoir d'achat d'elle qui est au fil du temps. Et dernier élément, la balance commerciale est déficitaire. Elle est déficitaire. Le produit ديالنا كيغلى donc ما كنقدروش نexporter وما كنقدروش نبيعو. donc les exportations ديالنا كيقلالو sachant que les importations ديالنا ما غيقلالوش حيت on doit importer le pétrole, on doit importer le blé, on doit importer le gaz et ainsi de suite. Donc ne soyez pas égoïste et partagez avec les amis ديالكم والناس اللي كيقراو معاكم. حنا هنا كاملين تنخدموا باش باك 2020 يدوز في احسن الظروف ان شاء الله. Merci à vous tous et bon courage.